Nyob zoo na, nyob zoo tsaus ntuj rau nej cov saib sawv daws. Hmo no ces wb rov qab tuaj pem pog no, tuaj saib cov qhiav seb wb cog wb cov qhiav rau pem no seb li cas lawm. Cog qhiav rau, kuv mus saib cov qhiav ua ke na. Cov qhiav hnub kuv tuaj cog cog nej, kuv yees yees rau nej saib ntawd. Hnub no ces twb tau ib thim no ces tuaj mus xauj seb qaib puas mob rheeb. Qaib coob seb qaib mob rheeb tag li thiab. Pog nkawd twb cog, pog thiab phauj nkawd twb cog pob kws rau thiab tab sis mas pob kws tuaj ua kaus ces qaib mob rheeb noj tag li lawm. Saib qhiav seb, qaib mob qhiav rheeb tawm tag. Niam tias niam mam rov qab tuaj muab khawb cog dua. Khawb tob tob cog dua ib lwm xwb. Nyuam qhuav tuaj kaus li no xwb os. Qhuav tuaj tus me nyuam kaus dawb dawb li no xwb os. Pib tuaj ntag. Tuaj zaws ntag. Qhuav pib tuaj no xwb, tas ob thim ntawd ntshe tuaj tawm tag. Qaib muab noj tas li os, pob kws tuaj tuaj zoo kawg tab sis mas qaib muab noj tag li os. Cog tsis laib li, tau muab xov es qaib xwb, qaib noj tag. Ob, no kua txob liab liab thiab os. Seb kua txob liab liab li no thiab. Txob mas txi txi muab nthua tag. Nam twb tias yuav nqa cov kua txob tuaj ua tseb rau cog no tsis nco qab li thiab lauj. Nqa cov kua txob tuaj cog rau no ces tsis nco qab li thiab. Tag kis tso, mam li muab nws ua mov rau thaub tuaj cog xwb lauj. Pais hauj lwm ces tsis tau tuaj cog ces muab nws ua rau me thaub tuaj cog xwb. Seb me thaub cov qaib txwv ntau no es qaib txwv muab noj tag li os. Tsis laib li, ib pliag de ntsis qos ntoo mus hau noj thiab tso. Txiv lws kua txob liab liab, ib pliag de kua txob, de hau kua txob mus noj thiab tso tag. Txi ncwb li, tsob no mas liab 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 li os. Yuav los de qhov kua txob no coj mus noj tso. Zoo tag zog. Zoo no cog tau no ces ib xyoos no ces nws yeej tsis tuag yom, nws caws caws ces cub caij ntuj nag ces rov hlav tuaj ces cov txi no xwb. Txi ncwb no tsis tas li thiab. Ub, txiv pos lws, ib txiv pos lws mos mos tag zog thiab os. Ib pliag de txiv pos lws coj mus hau tuav noj ci noj tso. Cov txiv pos lws no mas kuv nyiam nyiam noj tag zog, cov txiv pos lws no na. Mos mos tag zog li no thiab. Peb de ntsis qos ntoo thiab txiv pos lws, noj mos tshaj plaws. Tsob no tsis qos ntoo mas zoo zoo no. Tob ntoo ib pliag tshuav tob ntoo mus tuav noj thiab tso seb. De hmab dib iab tej tso. De ib qho hmab dib iab ces ib pliag thiaj tau coj mus noj. Kuv de tau cov hmab iab thiab cov kua txob thiab qhov txiv lws li no. Yeej tsis qos ntoo ib pliag nqa coj mus noj nram tsev. Txob liab liab thiab hmab iab thiab txiv pos lws li no. Ces kuv mus xauj kuv cov kab tsib seb kab tsib tuaj li cas na. No kuv mus ua ke na. Nyob puag nram. Nyob puag nram ces kaum vaj puag nram. De khoom noj, xav khoom noj tag ces mus xauj seb cov kab tsib kuv cog cog rau nram no seb puas ciaj. Tsob nws fab fab xwb, no tsis muaj nyuj thiab mas fab tshaj li os. Zaub no mos zoo rau nyuj noj tshaj plaws li. Ces xauj puag nram ces kaum no tsis fab heev. Kuv cov kab tsib twb tuaj tuaj li no. Hnub no ntev no tsis muaj sij hawm tuaj, tuaj tsis los xauj kab tsib li. Kab tsib twb loj loj li no. Cib zoo kawg na, kab tsib dub na, cov no na, cov kab tsib dub ya luv luv phom phov na. Tuaj muab tau tej ntoo no txiav kom txhob ntxoov ntxoov tso. Cog twb zoo li no, tuaj muab nthua tso. Ntshe lwm thib tso tuaj muab nws ntxiv thuaj. Kab tsib twb zoo tas zog li no. Cov ib qho nyuam me me no xwb. Pheej kaus pham tshaj plaws na. Pham pham tas zog. Tsis khoom li, tsis khoom tuaj muab tej no nthua li. Tsis mam muaj li ho. Muaj tsis muaj li, yuav muaj muaj li noj tag li. Ib vaj mam muaj xwb, yog tias no lwm xyoo mas txi tej zaum yuav txi heev ntag lwm xyoo na. Tuaj zov puag cov qaib pem no. Qaib txwm me tsis muaj los niam? Qaib txwm me na tsis muaj los? Yog hauv. Tsawg tus na, koj cov qaib txwm me na? Tsawg tus ntxiv os? Zaj niag loj tsaws twb tsis pom los ne. Yog koj muab tas pw hauv lawm. Nej thaub cov qaib cov os. Nej thaub yog hnub tuaj zov, nej thaub cov qaib cov os no pem no. Thiab ib tug mus npua no thiab. Mus npua no thiab peb tug lam nram no thiab. Thaub niaj hnub tuaj zov tuaj pub cov qaib cov os nyob puag pem no li no. Muaj cov os caj dab ntev no thiab. Qaib xwm coob kawg thiab na. Leej twg xav tau qaib xwm no pab yuav na. Qaib xwm coob, ib pab me zog pab no muab tav kaw tus, tus muab tav kaw tag li. Pob kws kiv kiam heev kim tshaj plaws tsis muab tsis pub li os. Tsis tau los nyob ces tuaj ua tsev me ces tuaj nyob ua qaib pub qaib tej no xwb. Coob tiag tiag. Peb tuaj cog, cov me nyuam yaus tuaj nrog peb cog ntawm twb luaj no tag. Qhov ntoo loj tiag tiag li os. Tus hlub nws tuaj txiav plaub hau puag tim thiab ces yog los txiav plaub hau cav tsi os me ntxawm? Ha? Seb, peb cog qhov ntoo no seb qhov ntoo twb loj li no li os. Ua, kuv saib pog li pob kws loj loj. Saib pog pob kws tso. Saib pob kws na, pob kws loj loj li lawm. Pob kws cog thaum tshav ntuj xav tias tsam cog qhov ntoo tag ces cog nrog qhov ntoo na cov no na. Cov ces nab deb tom no ces qaib ho tsis tshua tuaj noj ces cog tau ib qho me me no xwb. Twb luaj no. Ua, phauj Nyiaj nkawd kuj ua nkawd lub vaj dav kawg li thiab sav. Tim, tim koj phob nkawd seb. Tau txiav plaub hau puag tim lawm. Tej no ces Yeeb Yab nkawd kuj muab nkawd li av ces nkawd muab cog tau cog ub cog no. Laus Nyiaj ces Laus Nyiaj nquag nquag ces Laus Nyiaj cog ub cog no. Lawv muag lawv qhov av no thiab lub tsev no nrog tib si. Peb tej av ne peb muag tag nrho. Leej twg yuav ces tuaj noog na. Nyob hauv nroog Xai Nyab Npus Lis no. Pob kws, ua zaub ua pob kws rau hauv no. Teb chaws nyob li no tiag tiag tas zog. Rau puag tim peb cov no li no ces lawv, peb muag tag nrho li na. Leej twg yuav ces tuaj yuav na, zoo nkauj tshaj plaws li na, tiag tiag. Txaus ib pab kwv tij los yuav los nyob ua ke, zoo nyob kawg li na. Peb ho yuav mus peb ho tsis nyob ces peb muaj muag. Leej twg nyiam ces tuaj pab peb yuav na. Av zoo nkauj tshaj plaws li os. Dib iab thiab cov, ntsis dib iab cov nqaij na. Cov dib iab tais kuv de de na. Coj los pib rau, rau noj hmo. Noj dib iab. muaj qij, tsis qib. Ib kom cov nqaij siav siav ces mam li muab zaub tso rau. Ib kom nws tuag kiag lawm ntev ntawd xwb ces tau lawm thiaj tsis iab heev. Koj kib kiag nws muag muag heev ces nws iab heev noj tsis tau, tus tsis tias iab ces nws noj tsis tau thiab na yom. Tau li no, tsis qab tshaj na. Siav lawm, tau li no xwb. Kib ntev ntev ces nws iab iab os ces kib li no xwb, li no xwb os, tiav no xwb ces mus noj mov xwb os. Ua tau no hmo ces noj no xwb na. Los koom wb ua ke os. Hmo no ces kuv tsis yeem noj mov rau nej tau saib na, kuv yees li no rau nej tau saib xwb os. Hmo no ces los ntsib nej li no xwb na, lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua.